Partiit siulittaasuisa ilaat marluk akileriissillugit apeqarissaarfiginissaanni unnuk manna nunatsinni partiit angininngorsimasut siulittaasui paasiniaaffigissavagut. Tikilluaritsi Sara Olsvig, Inuit Ataqatigiit. Qujanaq. Aammalu Kim Kielsen, Siumut siulittaasua. Qujanaq. Tusarnaartut isiginnaartullu aamma maani GU-p inersuani takkussimasut tamassi aamma tusarnaarluarisi, tikilluaritsilu. Qularnanngitsumik Arlarsi Naalakkersuisunut siulittaasunngortussaassaaq. Qularnanngitsorli alla aamma tassaavoq suleqatissarsiortariaqassasusi partiit minnertut taaneqarsinnaasut akornanni. Sara Olsvig, ilissi siulittaasorisimasarsi landskarsi-p aningaasaataanut atornerluisimagami allaat politikkimit tunuarpoq. Illit soormitaava nunatta naalagassaattut inuit qinissavaatsit, illit oqaatsit namminneq atorlugit nassuiarsinnaassagukku? Soorunami siullermik oqaatigerusuppara nunatta ineriartortinnissaa aammalu innuttaasut ataatsimoornerulertinnissaat nunalu tamakkiinerusumik ineriartortinnissaa assorsuaq suliarerusuppara aammalu kajumissuseqarluinnarlungalu piareersimalluinnarpunga suliassamik taassuminnga aallartinnissamut. Qineqqusaarneq. Qineqqusaarneq una politikkikkut naliliisartunit nalilerneqarmat oqaatigineqarpoq soorlu oqaatiginiakkasi paasiuminaassinnaasut soorlu sunaana anguniarissimik apeqqutit saqqummertarlutik. Qanormitaava ilissi sunaana anguniarissi inuiaqatigiit qanoq ittut? Takorloorsinnaavara Inuit Ataqatigiinni neriorsuuterpassuaqannginnatta uani qinersinissami. Inuit aamma soorunami ujartorsimassagaat qanorpiaruna, sunarpiaruna anguniarneqartoq. Kisianni erseqqissaagaangatta aammalu sinerissami illoqarfippassuit nunaqarfippassuillu tikinnerini qaammat uani qaangiuttumi tusaasinnaavara inuit paasilluarsinnaagaat nunatta aningaasaqarnera aaqqikkusukkipput, nunatta ingerlanneqarnerani tatiginassuseq aammalu naalakkersuilluarneq uterteqqikkusukkipput, aammalu nuna tamakkerlugu innuttaasut naligiinnerusumik atugaqalernissaat uagut anguniagarigipput. Soorlu uagut ulluinnarni inuunitsinni kaasarfimmiussatta ikilinissarujussuat. Tassa taamatut ilimasaarisoqarpoq. Sipaarniartariaqarnerput erseqqissumik oqaatigissallugu ajornakusoorsimava? Naa, uagut toqqaannartumik oqartarpugut aaqqissuusseqqittoqartariaqarpoq. Tassanilu aaqqissuusseqqinnermi suliassaq sapiissuseqarfigineqartariaqarpoq. Tassami nalunngilarput nunatta aningaasaqarnera ukiuni kingullerni appariartorsimasoq ajoraluartumik. Taamaammallu tamaavitta suli ilungersornerulluta sulisariaqarpugut, aammalu tamaavitta peqataasariaqarpugut, Inuit Ataqatigiinniillu oqarpugut aaqqissuusseqqinnerni taakkunani aningaasaatigut allatut agguataarneqassapput, pissakinnerit kivillugit pissaqarnerit immaqa sammivallaanngikkallarlugit. Taanna pisariaqarpoq, aamma sapiissuseqartoqartariaqarpoq tassani pingaarnersiuinissami. Qujanaq. Kim Kielsen, partiivit imaannaanngitsumik politikkikkut nunarput assakallatsissimavaa tassa maanga killitsilluta. Sooq inuit nunatta naalagaatut qinissavaatsit illit nammineq isummat malillugu? Uani massakkut siulittaasut marluuvugut nutaat, Naalakkersuisut taakkua siulittaasorisimasaat taakkuunngilagut, partiit siulittaasuuvugut massakkut tamatta nutaalluta alloriarusuppugut, malittarisassat assigiinngitsut malillugit ingerlaniarsarivugut, taanna ersarissumik tamattaallu oqaatigineqattaartarparput. Taamaammat ernumassutissaqanngillat qinersisartut uatsinnut toqqaassagaluaruit uunga Siumut ingerlaniarsarivugut malittarisassat malillugit sinaakkut iluani. Oqartoqartarpoq pissaaneq sivisuallaamik pigisimagaanni peqquserluttuliornissarluunniit tunuarsimaarfigineqarneq ajortoq. Siumut siuttoralugu ingerlalissagutta Qanoq pissaanermut maniguunnermik takusaqassanerpugut, Kim? Uani pissaanermut tunngatillugu. Uanga ini allaavunga, partiit siulittaasuat allaavunga, taanna eqqarsaatigineqassooq. Siumut uunga massakkut politikkissaa tunaartarissoorput, tamatta naligiimmik pisariaqarpugut, ingerlanissatsinnut nammaqatigiilluta oqimaaqatigiissumik ingerlaqatigiittariaqarpugut, taannalu aqqutissaq atorlugu siuttuuffiginiarpara. Aamma kinarsooqanngilanga, aamma kinanngeroqanngilanga, suliassat tigissagukka aggersut tamaasa assigiimmik pillugit. Nalilersorlugit. Qinersinissatsinnut ullut pisut uungalu killinnerput qanormitaava ilinniarfigaasiuk partiimi Siumumi? Paaserpianngilara suna. Qanoq ilinniarfigaasiuk soorlu, qanoq ilioqqissanngilasi imaluunniit allatut qanoq iliussavisi? Uani oqarsinnaavugut uani partii Siumut kukkussuteqanngilaq. Inuit ataasiakkaat kukkussutaat pillugit massakkut uunga pivugut. Taanna najoqqutaralugu massakkut ingerlaqqittariaqarpugut, sunaluunniit ulloq arlaatigut artornartumik atugaqaraanni, oqitsimilluunniit atugaqaraanni, taakkua ilinniiffigisarput, tassa ilinniartassuugut tassani najoqqutaralugu Tunumut qiviarluta. Kisianni ippassaq pisimasut allanngortissinnaanngilagut, ilinniutigiinnarsinnaavugut taavalu Siumut ingerlaqqilluta. Nunatsinni avissaartuuttoqartoq tusaasinnaallugulu malugereerparput. Inuiaqatigiit politikerillu akornanni inuit akerliussutsimik takutitsisarnerat akulikilliartortoq ilaatigut aamma takussutissaavoq. Ilissilu partiit pilersitaraassi. Sumiikkaluaraanniluunniit qullersaqarfik nilliappat ammut sunniukkiartussaaq nillianerlu naqqaniittunut nipituninngorluni tutsiuttarluni. Tasioqqissaanngikkaluarlusi nunatta inui ataatsimoortilissinnaassagussigit aamma qinersinerup uuma kingorna taava qanoq iliussavisi, Sara siulleq? Soorunami siullermik immitsinnut tatigeqatigiissinnaasariaqarpugut, Inuit Ataqatigiinni aamma oqarpugut naalakkersuinikkut suleqatigiinnissamut piumasaqaatissatta ilaat tassaassasoq naalakkersuilluarusunneq. Taannalu ukiuni kingullerni isumaqarpunga apeqquserneqarsinnaasoq ilumut ingerlanneqarsimanersoq. Taamaammat allannguutit tigussaasut nutaaliornerit aammalu partiini imminut aamma qiviarsinnaaneq taanna isumaqarpugut pisariaqartoq. Uagut partiitsinni nutaanngorsaavugut, allannguivugut, aammalu naalakkersuinikkut allannguinissamut naalakkersuilluarneq eqqullugu, eqquteqqillugu, eqquteqqinnissaanut piareersimalluinnarpugut. Neriuppugullu aamma partiit allat taamatut imminut qiviarsinnaallutik aamma oqarsinnaassasut naalakkersuilluarneq tutsuiginassuseq nunatta pigisariaqagaa naalakkersuinikkut aamma ingerlanniarparput. Kim Kielsen, nunatsinni innuttaasut ataatsimoortilersinnaassagussigit qanoruna iliortariaqartusi? Tassa massakkut oqariartuutigisaqattaarneqareerpoq. Aamma innuttaasut kissaatigaat suleqatigiinneq annertunerisoq pisariaqarpoq Inatsisartut akornanni. Aamma naalakkersuinikkut toqqissimasumik ingerlatsineq ataasiinnarmilluunniit amerlanerussuteqaraanni, tallimanilluunniit amerlanerussuteqaraanni, ataqqillugu taanna inuiaqatigiit kiffartuussassagut eqqarsaatigalugu iliuuseqartarneq. Uani erfalasoq taamaallaat tigunissaa sorliit partiit siunnersuutiginera taanna pinagu kiffartuussassagut taakku eqqarsaatigalugit alloriartariaqarpugut. Taanna kakkaneriffigisariaqarparput. Avissaartuunneq aamma ilissi akunnissinniittoq malunnartorujussuuvoq pingaartumik qineqqusaarnermi uani. Qinersisartut malugereerpaat ilaatigut Facebookimi suleqatigiissinnaanissarsi ujartorneqarpoq. Ikaartarfik akunnissinni taanna sanasassaq qanorpiaruna ineriartortinneqassasoq. Siullertut soqqaartoqartariaqarpa, Sara? Oqarusuppunga 2013-imi qinersinerup kingorna Inuit Ataqatigiit soorunami qaaqqusaavugut isumaqatiginninniarnernut, kisianni Siumumi tunniunneqartut ukua piumasaqaatit uatsinnut tunniunneqartut tassaapput Siumup nalunngeriigai uagut akornatsinni naapissutigisinnaanngisagut. Taamaammat Inuit Ataqatigiinni massakkut uuminnga papilissamik Siumut tunerusuppagut oqarluta aajukua naapissutigisinnaassagut, uagut takorloorparput uku naapissutigisinnaassagigut, taakkua siulliunniartigit aammalu suleqatigiinnissamut tassani ujartuiniarta. Takanna. Qanoq? Qanoruna allassimasoqartoq? Papialam tassani kimmut tunniussanni. Tassani allassimavoq, naapiffigisinnaasagut suleqatigiissutiginiartigit, nalunngilarput aatsitassarsiornikkut soorlu naapiffeqarsinnaasugut. Taakkua siulliullugit suleqatigiissutiginiartigit. Taava aamma nalunngilarput tamatta nunatsinni inuiaqatigiit atugaat aammalu naligiinnerulernissaq aammami saamerliugunaramik Siumukkut. Taanna aamma tamatta suleqatigiissutigerusukkipput. Taavalu aamma uagut soorlu qineqqusaarnermi erseqqissumik oqaatigisartagarput. Illoqarfiit sisamaannaat ineriartortitassatut isiginagit, nuna tamakkerlugu ineriartortinniartigu, nuna immikkoortukkaartumik, tunu ineriartortillugu, kujataa ineriartortillugu, nunaqarfiit, illoqarfiit tamakkerlugit kivitseqataaffigalugit, taamatut ingerlatsiniarta. Soorunami aamma naligiinnerulernissaq aaqqissuusseqqinnerit aqqutigalugit anguniagassaasoq naak sipaaruteqartussaagaluartugut, taanna suliariniartigu, taavalu oqaloqatigiinniarta kimmaatiinnarnata. Kim Kielsen, akuersaarnarpalupput. Uani, uanga aamma kingumut taava qivialaartariaqarpunga. 2009-minngaanniit 13 tungaanut assammik isaassinerit naannguku. Aamma qineqqusaarnerit nalaanni naannguku. Siumut mattutereerlugu. Siumut mattutereerlugu. Tassani. Taakkua periutsit puiorlugit alloriaqqinniarteqarpoq. Aamma 2009-mi 13 tungaanut iserliinerisut nunaqarfiit allallu atigaat puiorlugit ilinniitigalugimmi massakkut alloriarniarsaripput. Taanna qujanarpoq. 2009-mi 13 tungaanut taakkua ministimagamikkit. Taamaammat massakkut toqqammavisseqalissuugut alloriaqqinnissatsinnut assigiinngitsunik. Kisianni partiit aamma allat peqataasariaqarput, uagiinnaasinnaanngilaq, partiit tamatta allat kivitseqatigiittariaqarput. Taanna pingaarnerpaavoq. Aamma ilissi aperisariaqassavassi qanorpiaq allagaqarassi Inuit Ataqatigiinnut? Asasara Inuit Ataqatigiit, naa. Uani, qanoq taasarpaat, taamanikkut qinigaaffik taanna una kingulleq aallartimmat, tassa suliniuteqartoqarsimavoq assigiinngitsunik. Taakkua pisut pereerput, uagut massakkut Siumut isigaluta allanngortitereerusutta, alloriartitserusutta iliuuseqarniarpugut. Takusinnaavarput innuttaasut massakkut taamatut inissisimasaqattaarnerat pissusissamisoortutut isigisinnaanngilarput. Nuna ataasiusoq ataatsikkut ineriartortittariaqarparput. Avanersuarmiigaluarpata, Tunumiigaluarpata, Kujataamiigaluarpata, Mannaagaluarpalluunniit ataatsikkut nalilersuisariaqarpugut. Ataatsimoorfissaq taanna pingaarneq. Imminut ataasiakkaat eqqarsaatigiinnaarluta partiit politikkia assigiinngitsut siunnerfii anguniarlugit ataatsimoorneq taanna kiffartuullugu innuttanukkut kiffartuuttariaqarigut, politikkerit ataasiakkaat imminut kiffartuukkinnaarneq qimattariaqalerpaat. Saara aperaara siullertut sunaana susoqartariaqartoruna illit qanoq isumaqarpit? Susoqartariaqartoruna. Susoqartariaqartoruna suleqatigiinnissaq qanillattussagussiuk? Tassa immitsinnut qulaatiinnarluta oqaloqatigiikkinnaalaarallarta, tulaariarta oqaloqatigiilluta imatut isigisinnaalluta. Paatsooqatigiinneq pivallaartaratsigu aporfissat salliuteqqaariarlugit. Sukkumitaava tassa suleqatigiiffissat suliarisinnaassavagut. Saara aajuku tunniuppai 2009-mi 13 tungaanut ilinniutigisimasaat. Qujanartumik taakkua salliutinneqarput. Taakkua naleqqittaarlu oqaloqatigiiffigineqarsinnaavoq. Avissaartuunnermut pissutaaqataavoq nunatsinni inuit atukkamikkut assigiinngitsorujussuarmik inissisimanerat naligiinnginnerujussuaq. Arlaannassiluunniit naalagaaneranni milliartortinneqangaarsimanngitsoq. Massakkut soorlu partiit allat Naleraq eqqaaginnarutsigu pissakilliortut toqqarpiarlugit qineqqusaarpoq. Isumasiuinerlu kingulleq malillugu assut ornigarneqarluni. Katataasimasutut taasartakkat taakku ilissinnut inissaqarpat, Sara Olsvig? Inuit Ataqatigiinniit qineqqusaarutigut uani soorunami tigussaasorujussuusutut ima oqaatigineqarsinnaanngillat, pingaarnerpaatut suliassaq tassaammat aaqqissuusseqqinnissaq. Taannalu oqaaseq soorunami paasiuminaassinnaavoq. Kisianni isumaqarpoq nunatta karsiata ooriutai imai nunattut ooriutigut killeqarput. Taakkulua aaqqissuusseqqinnikkut allatut agguataarneqartariaqarput inuiaqatigiinnut. Tassanilu uagut taamatoqqinnaaq oqarpugut, pissakinnerit tassaapput massakkut sammisariaqakkagut, taakkumi kivitseqatigiiffiginngikkutsigit, taava nalingiinnerulernissaq angusinnaanngilarput. Taava aamma oqarpugut, nunatut isorartuvugut, assigiinngisitaarpugut assut, taamaammallu aamma ineriartortitsinermi nalingiinnerusumik ineriartortitsisariaqarpugut. Kimmi oqarpoq, nuna tamakkerlugu, nuna ataasiusutut ineriartortillugu, aap, tassa taannarpiaq aamma pivarput uagut. Uagut aamma partiitsinni inuit allaavugut, uanga siulittaasuuvunga nutaaq. Taamaammat 2009-miit 13-imut pisimasunik tikkuartueqattaarneq, taanna siuariaatigivallaarnavianngilarput. Massakkununa ullumikkuminngaanniit, arfininngorpaminngaanniit suleqatigiinnerit qanoq isikkoqarnissaat qiviartariaqarigut, uanilu tunniutatsinni pappilissami tikkuarpagut suut naapiffigisinnaanerigut, ilaatigut pissakinneri aamma atugaat pitsanngorsarniarlugit iliuuseqarniarnikkut, minnerunngitsumillu akunnattumik isertitallit nunatsinni amerlasoorparparparpassuusut inuit, taakkua aamma oqinnerusumik ulluinnarmi atugaqalernissaat anguniarlugu. Qanorpiaq oqinnerusumik? Akunnattumik isertitallit qangalili aamma nilliasareeramik atugarliornerarlutik. Qanoruna ikiugassaasut taakku? Assersuutigalugu inuit namminneq illussaminnik inissaminnik pisisinnaanissaat, ulluinnarni naammannerusunik aningaasaateqarnissaat, aammalu meeraasa atugaat soorunami tassuunatigut aaqqiivigineqarnissaat, tamakkuupput anguniakkagut Inuit Ataqatigiinni, taakkulu angussagutsigit aaqqissuusseqqinnissat pinngitsoorneqarsinnaanngillat. Taamaammat una suleqatiserinnittugut qineqqusaarneq una tamaaviat partiini allanik aaqqissuusseqqinnissanut, qujanartumillu ilisimalluareerpagut partiit tamakkerluta sukkut aaqqissuusseqqinnikkut nalingiinnerulernissaq angusinnaanerlugu misissuinerimmi taakkua ingerlatereernikuuagut. Kim Kielsen, katataasimasutut taaneqartartut taakku ilissinni suli qinersissappata qanoruna iliortariaqartusi, Naleqqamut tamarmik qimaassanngippata? Tamarmik qimaanavianngillat. Uani assigiinngitsut qanoq taasarpaat suliassat imaannaanngitsut taakkua tassa nalunngilagut tassaniittit. Aamma uagut oqariartuutigivarput katatsisariaqanngilagut, massakkut tamattaalluta ataatsikkut ingerlasariaqalerpugut. Katatsineq inuiaqatigiinnut pisuunnguallatsitsoq, tassami piitsunnguallatsitsisarpoq. Tamatta ingerlaqatigiileritta ilinniakkatigut allaat qaffassaratta, tassa tassannga ingerlasariaqarpugut, nunatta siunissaa tassaniittariaqarpoq, ilinniagaqassutsikkut qaffassarlugit, isertitat annertusarlugit, aamma avataaninngaanniit allat aningaasaliisarnerit annertusarlugit, uaniit massakkut aningaasaatigut piinnarnagit, maani nunatsinni aningaasat piinnarnagit, allisartariaqarparput taakku aningaasat kaaviiaartitagut, taamaalinngikkutta tassunga kaaviinnavissaagut, taannalu akissaartinngilarput. Inuit amerlaqigamik taamatut pissakilliortut. Soorlu nunatsinni inuppassuit pisoorsuujunngimmata ikiugassat amerlasoorparpassuupput. Suminngaanniit-una aningaasat nassaarineqartariaqartut aamma pisuut taama amerlatiginngillat? Ilaana. Pisuussutigut imartatsinniit aamakorsuit killilersorneqartupilussuupput massakkut annertuupilussuarmik. Nunatta sanilerisatsinnik sanilliullugu imartarput 15-eriaammik angineq kisianni pisassagut arfineq-pingaseriaammik ikinnerupput. Mannali sineriak, mannali avinngarisimasut najugaqarnerat. Taanna pissusissamisoortutut isiginngilarput. Aningaasanik isaatitsiffissat pisuussutitsinnut uumassuseqarninngaanniissapput, aamma uummaatsuninngaanniit. Aamma nunatsinni inerisartariaqarparput mittarfiit allallu annertusartariaqarpagut, avataaninngaanniit tikitsissat, takornarissat allallu ammaannerillugit, aamma nunatta iluani nammineerluta inuttut angalaarnerisinnaalernissarput taanna pisariaqarpoq. Attaviit aningaasanik isaatitsiffissat annertusartariaqarput. Aammali aalisakkat eqqarsaatersuutigigaanni maani nunatsinni inerisavillugit naammassillugit ingerlatittariaqalerpagut. Aningaasarpassuit avammut kuupput, sanaartornerup iluani avammut kuupput, ilinniagaqassutit qaffakkutsigit, taava kikkut tamaasa aamma praktikkerfissaanut aamma pisariaqartitsissavagut, inissaqartalissavagut. Sara Olsvig, ilisimaneqaatigaarsi soorlu Inkooruuninnguaq atussagussiuk nalunaarusiat misissuinerit naliliinerillu tunngavigeqqaarlugit aalajangertarnersi. Aqutsineq oqimaappallaanngilaq taamalu atorfillit pissaaneqarpallaanngillat ilissi periusissinni. Atorfillit pissaaneq imaluunniit oqartussaaneq tigumminngilaat, uanga oqaaseq pissaaneq nuannarivallaanngilara, kiffartuussisussaavugut aammalu aqutsisussaavugut, taamaammat akisussaaffimmik tigusisussaavugut, akisussaaffik politikerit tigummivaat. Taamaammallu atorfillit soorunami siunnersuisinnaapput aammalu tunngavissanik ujarleqataasinnaapput. Uagut politikeraarput tunngavilersuilluarluta ingerlatsissalluta. Kingumut qiviaqqissagutta taamaaliortariaqarattami aamma ilaatigut. Assersuutigiinnarsinnaavara Royal Greenlandi 2009-mi halv milliardimik annattariaqaleratsigu. Tassani oqartoqarsinnaavoq immaqa ingerlatsinermi tassani tunngavilersuilluarpanngippallaarussimassapput taamatut inissinnissaa piviusunngormat. Tassami taanna qimarratigineqarsinnaanngilaq. Taamaammat uagut oqarpugut tunngavilersuilluarneq soorunami atortariaqarpoq, kisianni aamma sapiissuseqartoqartariaqarpoq aalajangiinissamut. Uagullu aamma naalakkersuisuuteqarnitta nalaani aalajangiisoqartarpoq. Assersuutigalugu aatsitassarsiorneq eqqarsaatigalugu, licensit arlallit tunniunneqarput uuliasiornissamut aammalu suliniutit annertuut pillugit inatsit naammassineqaraluarpoq partiinit arlaannaanilluunniit akerlerineqarani. Suliassarujussuit naammassigaluarput, kisianni ajoraluartumik tassani kimmaannerujussuit ingerlapput, ilaatigut aamma suliassani immaqa ingerlaannarsimasinnaagaluartunik unitsitsillutik. Taannalu assut uggornarpoq. Pissaaneqarniunnerunngila. Uanga isumaga malillugu taamaanngilaq. Uagutsinnut Inuit Ataqatigiinnut massakkut pineqartoq tassaavoq nunatta ingerlallualeqqinnissaa anguniarneqartariaqartoq, naalakkersuinikkut tutsuiginartumik tatiginartumik ingerlatsineq, aammalu illuatungerisaminnik tusarnaarsinnaaneq, taanna pisariaqarluinnarpoq ukiuni tulliuttuni, kikkulluunniit naalakkersuisooqatigiilissagaluarpata pisariaqarluinnarpoq illuatungerisaminnik tusarnaarsinnaanissaq, assersuutigiinnarlugu inuussutissarsiornikkut sinaakkutissat patajaatsuussappata taava peqatigiilluta suliarisariaqarpagut. Ukiuni kingullerni marlunni aatsitassarsiornikkut allatigullu ajoraluartumik takuarput, taamaat illuatungerisaminnik qaaqqusisoqanngitsoq, oqaloqateqartoqanngitsoq, taamaammallu politikki massakkut inissisimaffipput patajaassimanngilaq. Naalakkersuisut ukiut sisamat atanngillat. Kim Kielsen, Kim Kielsen, illuatungaani Siumut ilaatigut ilisimaneqaatigaa soorlu nilliasoqarpat aalisartut aalisakkanik nunguutissimallutik pisassinneqaqqikkusullutik nilliappata taava tunineqassapput. Piniartut juullimi 5000 kroniinnassimapput, meeqqat sipaarniuteqarsinnaatitaasimapput bankimi amerliartortussanik. Taamatut aqutsineq ilaanni immaqa sangujoraartutut taaneqarsinnaasoq qimattariaqalinngilisiuk? Sangujoraarnertut uanga taanianngilara. Massakkut inuit atugarisaat qiviartariaqarpagut. Avanersuarmiit allallu ima avinngarusimatigisimiipput, piniagassat allaat eqqarsaatigalugit qanoq inissimappat, qanoq ilillutik pilersissappat. Piniagassat tungaatigut aamma tamakkua nalilersorneqartariaqarput atugassaritit tamakkua avinngarusimasuniitsit. Ullorminngaanniit ullormut aaqqiisaqattaarnerit soorunami taakku pissanngillat. Kisianni ataatsimut ataqatigiissumik ingerlanneqartariaqarpoq, ukiumut naammattumut pisassat aaqqinneqartariaqartarput. Uani piniakkat allallu aalisakkat eqqarsaatigalugit oqaqqissuunga. Maani imartatsinni 197.000 tonsit aalisakkat pisarineqartarput, tamat taakkunani saarulliit 16.500 tons. Sanilerput Islandi, nuna qannerpaaq, 200.000 tons. Norge, taama taanna imartatsinni avitseqatigiippugut avannaatungaani, million ton sinnerlugu. Uagut 16.500 tons. Ila qerititsiveqqamiissinnaappulluunniit taakkununnga sanilliullugit. Taanna tulluannginnami. Ila tamakkua pisut nalilersorluartariaqarparput, aamma imartarput, ima annertutigivoq. Uani sissakillinganinngaanniit avammut 370 kilometer avammut, tassa 207 mil avammut aningaasarsiorfigisinnaavarput. Uanga tasamani umiatsiaaqqanik takunngisaannarpunga. Aamma tasamani aalisareerseqqanik takunngisaannarpunga. Takanna imartarujussuaq aamma periarfissaavoq, kisianni aamma sineriarujorujussuaq pigivarput, kangerlippassiit pigaagut, pisuussutinik ulikkaartit. Taakkua atorluartariaqarpugut. Taava taakkua iluamik atorluariarlugit aamma maani inuttut atugassarittagut pitsanngorsarsinnaavugut isumaginninnikkut, atoruffeqarnikkut, ilinniartaanikkut, allarpassuarnut utoqqarnullu amigaatigut tassaniipput qallerniartigit erliginnaarlugit. Sara Olsvig, ilumut aalisakkat akilersinnaavaat tamakku tamaasa illit isummat malillugu. Siullermik oqarusuppunga taamaammat una uagut 2010-mili assersuutigiinnarlugu avaleraasartuunik misileraalluta aalisarluta aallartitsisugut. Taanna qangali ingerlavoq. Aamma uagut oqarpugut, aap, misissueqqittoqassooq, aap, Pinngortitaleriffik periarfissagissaarnerussuuvoq misissuinissamut, aap, imartatta annerusortaa misissorneqassooq. Kisianni aamma nunanut sanilitsinnut assersuutigiinnarsinnaanngilagut, Sarfat imartatsinniittut taakkulu imartaanniittut assigiinngitsorujussuugamik, kisianni aap, suleqatigiissutigissavarput taanna. Uagut isumaqataavugut aamma ingerlapparput naalakkersuisuuteqarnittali nalaani misileraanerit avaleraasartuunut aalisakkanullu allanut aamma soorunami ammavugut misileraaqqinnissamut. Taanna suleqatigiissutiginiartigu. Kisianni aamma oqippallaarpoq oqaannassalluni pisassiissutit qaffanneqaannassasut. Nalunngilarput immitsinnut qiviarluta oqarutta ilumut killeqanngivissumik ingerlatsisoqarsinnaavaa, naamik, taamaalisoqarsinnaanngilaq, uani pineqartoq tassaavoq nunatta avammut tunisaqarnikkut annerpaarpaarpaartaat, tassalu aalisakkat raajallu. Taannalu annaanaveersaaqqeqqissaartariaqarparput, mianersortumik suliarineqartariaqarpoq, avammut suli tunisaqassagutta, avataaniillu aningaasanik isaatitsissagutta aalisarnermiit. Taamaammat taanna aap suleqatigiissutigitigu, kisianni mianeralugu aammalu sissuertumik ingerlatsinni tassani ajoraluartumik pisariaqarpoq. Soorunami nuannertorujussuusimassagaluarpoq, suna tamaat piniagassaq aalisagarlu killeqanngitsumik atuiffigisinnaagaluarutsigu, tigooraaffigisinnaagaluarutsigu. Kisianni pissutsit piviusut taamaanngillat, nunarsuarmioqataavugut, avammullu tunisaqartariaqarpugut. Aap. Uani oqariartuutigisariaqarparput. Imarpik una qiviaratsigit. Puisit 18 million missaaniinnerarpaat. Puiserparpassuit. 12 millionit maani uagut imartatsinniipput. Naatsorsuutigineqarpoq. Sutortut ukua aalisakkat peqarsimaqimmat tamaaniipput. Taamaammat tamakku assigiinngitsut oqarfigineqanngisaannartut, nakkutigineqanngisaannartut tamakku nerissanngilasi. Puisiipput piniakkat aamma nammineerlutik malersortarpaat. Taamaammat aamma imminut nalunngissutsi maani una imartatsinni qanoruna atsigisoq imartaq pigigipput. Maani assersuutigalugu piniutigut tamaasa maani nunatsinniit aalisartut piniartullu tamaviisa piniutit tamaasa maani Nuuk una Nuussuarminngaanniit ugguuna uiariarluguluunniit tassaqaliinnaq uiarsinnaavaa taanna nuggersimanikasik. Ila uffali sineriak kaajallallugu 44.000 kilometeriusoq. Tamakku aamma ilisimasariaqarpagut piniutigut ukua qanoruna annertutigisut aamma avammut ornittakkatsinnik nunat allat niueritigisagut paasisariaqalerpaat imartarput una qanoruna atsigisoq taanna salliutittaqattaarlugu aamma saqqummiuttariaqarparput. Avammut oqariartuutigalugu nunarput ima atsigivoq. Qujanaqaaq Kimmip, puisit taammagit, puisit assersuutissaqqittorujussuupput uagut piniakkatta aammalu avammut tunerusutatta arlaat qanoq sunnertiatiginersoq nunatta avataani pisunit. Imaaliallaannaq inuit tusaamasat ikittunnguit piniartorparparujussuit, nunaqarfipparparujussuit inuussutaat puisi amia imaaliinnarlugu tammartippaat. Tunisaqarsinnaajunnaarpugut puisi amiinik. Great Greenlandi Kujataani ammerivik puisi amerparparparujussuit uninngatilerpai avammut tunisinnaajunnaarpagut. Taassumarpiaq aamma takutippaa qanoq sunniitigisinnaanersut nunarsuarmioqatigut. Taamaammat una nunarsuarmioqatigut oqaloqatigisinnaasariaqarigut. Tassani suliami assersuutigerusuppara uagut aamma oqaloqatiginnilluarnikkut, KNAPK-kkut suleqatigilluarnerisigut, piniartut aalisartullu aamma tusarnaarnerisigut, puisi amii pillugit qanoq suliaqartigisimanersugut ukiut ikittunnguit ingerlaneranni, kisianni nukipparparparujussuit aatsaat atorlugit massakkut annikittunnguamik puisi amiinik avammut tunisaqarnerput qaffariarpoq. Suliassarujorujorujussuaq tassaniippoq nunanut allanut attaveqarnikkut, nunani allani tunisaqarsinnaaneq annertusarumallugu. Taamaammat suli oqarusuppunga oqippallaaqaaq oqaannassalluni puisit amerlasuunik aalisakkanik nerisaqartarmata, taava imaaliinnarsinnaavugut. Nunarsuarmioqataavugut tamakkua tunngavilersorluanngikkutsigit avataaniit uagut pisuussutigut pisiarineqarnissaat qulakkeersinnaanngilarput. Taamaammat suleqatigiissutiginiartigu nunat tamalaat akornanni uagut pissarititatta aamma pisuussutitta tunineqarsinnaanissaannut. Taanna suleqatigiissutigilluarsinnaavarput soorlu aamma puisit amii pillugit suleqatigilluarsimasugut. Kim ilumut. Uani. Taakkua assigiinngitsut atsertuutigineqaqattaarsinnaapput. Kisianni oqarusuppunga uagut qitiusuminngaanniit pikkarluppallaarsimavugut paasitissallugu qanoruna imartarput annertutigisoq, qanoruna pisuussutigut amerlatigisut, qanoruna peqartigisugut maani imartatsinni. Taanna kakkannerifigisimasariaqaraluarparput. Aamma oqaatigerusuppara EU-kkut niueqatigiuagut aap, kisianni taakkua ukiumut 500.000 tonsit pisarisuukkat eqqarpaat. Uagut tamakkiisumik pisassagut marloriaataat sinnerlugit eqqarpaat. Taava pinerit tamatigut oqarfigissavaatigut ilissi meqqilersissagusi piniakkasi, ilissi imaassuusi, qaquguuna maani nunarput pillugu oqariartuuteqarsinnaasoq. Uagut manna nunarput, uagut aqitassarput, avataaninngaanniit taanna isiginnattariaaseq, tassa allanngortittariaqalerparput, arlaatigut tassani suleqatigiissinnaassuugut allanngortinniarsaralugu. Paasisariaqalerpaat inuiaat allat nunarput qanoq atsigisoq imartarput tamaat aamma ilanngullugu. Taanna ilikkaritsigu aamma avammut niueritigisinnaallugit soorunami taava piniakkat oqarusuppunga immaqa amerlanerpaat imartatsinnut massakkut piniit ukua atikkagut naleqqitaraliit tassami killilersimaarnagit ingerlatilersinnaassavagut. Taava nuna allamiut isumaat qanoq sunniutigissappat taamatut imaani inuussutissarsiornermi? Soorlu killilersuinermut imaluunniit isigineqaatissarput ukiut arlallit aamma eqqartorujussuusartoq. Qanoq ilissi Naalakkersuisuni siulittaasunngorussi sutut isigineqarusuppisi nunarput sinnerlugu? Ajoraluartumik sunniisinnaanerat annikinngilaq. Tassa takoreerparput. Annertuumik sunniisarput, puisit eqqarsaatigigutsigit, arferit eqqarsaatigigutsigit. Taamaammat una oqaloqatiginnissinnaasariaqartugut nunat tamalaat akornanni. Taanna pisariaqavippoq. Nunarput aamma namminersulivikkiartuaarpoq. Tassuunatigullu soorunami nunanut allanut politikkikkut aamma pitsanngorsaasariaqarpugut, pikkorissartariaqarpugut, aap, Kimmi isumaqatigilluinnarpara, tassuunatigut pikkorinnerusariaqarpugut. Uagut pikkorissanngikkutta tassuunatigut, taava aamma avammut tunisaqarsinnaanernissarput killeqassooq. Qujanartumik ukiuni qaangiutereersuni takusinnaavarput ilaatigut pikkorittorujussuusarsimasugut, soorlu EU-mi isumaqatiginnunniuteqartarpugut nammineerluta. Aammalu allanut isumaqatiginnunniuteqarsinnaasarluta nammineerluta. Taanna siuarsassavarput, aammalu tunuarsimaarfigissanngilarput, uatsinnut minnerusumik kalaaliussutsimik pilersitsinngilarput avammut aamma qiviarsinnaaneq. Uagutsinnut aamma taanna ilaavoq, kalaaliussutsimut aamma ilaavoq, pikkorissuunissaq avammullu aamma qiviarsinnaaneq. Aap, Kimmi. Aap. Ilaana pikkorinnerusariaqarpugut assigiinngitsunik. Aamma inuusuttortagut manna nuna ingerlatsissaassavaat taamanikkissamut. Atorfissaqarteqaagut taakkuali ingerlariaqqinnissaat, alloriaqqinnissaat, avammut aningaasarsiornitta taakkua sukarsiut iluanni, taakkununnga inerisassapput, aamma ilinniakkaminnik tunngatillugu inerisassapput, naqqaniit, aalisartumiit, Naalakkamut, takornariaqarnermut tunngatillugu ingerlatsisumiit qummut, tuniniaasumut, aatsitassarsiortuminngaanniit, aamma aatsitassarsiorfimmi avatangiisinut tunngatillugu misissuisartumut, aammali inuussutissarsiortut allat inerisarfiusunut. Tassa inuusuttut tassani ingerlassapput, atorfissaqartipparput manna nuna ingerlatissagutsigu. Tassa pisariaqartipparput. Aatsaat tassunga ingerlagutta aamma tamatta taanna upperigutsigit aatsaat taava siumut aallassuugut. Tamattaalluta pigisariaqarparput manna nuna siuarsassavarput. Katataqarnata siumut ingerlalluta. Ulluni kingullerpiani pisoq saallatsiassavarput sivikitsumik. Uranitalimik piiaaqqusinnginnerup eqqunneqaqqinnissaa inunnut taasissutiginiarparsaaq Olsvig. Aap. Danmarkimili aviisip ilaannut oqarsimaneragaavutit taasitsinerup inernera qanoq ikkaluarpalluunniit nul-tolerance taassuma atuutileqqinnissaa illit inuttut sulissutiginiarlugu. Taamatut eqqarsarsimaguit Siumukkutulli iliuinnarsinnaanngilatit soorlu Inatsisartuni ataasiinnannguamilluunniit amerlanerussuteqalissagaluarussi nul-tolerance eqquteqqillugu taamatut. Aviisiliortup allaaserisaa atuarluaraanni soorunami erseqqivissumik tassani aamma allassimavoq. Uangalu aamma erseqqivissumik oqarpunga soorunami innuttaasut isumaat tusaaniarlugu taasititsiniarpugut. Innuttaasut isumaat tusaanianngikkaanni soorunami taasitsisoqassanngikkaluarpoq. Uagut partiitut politikkerput immaqa partiini tamani erseqqinnerpaarpaavoq. Uranimut naaggaartuuvugut. Kisianni naaperiuterput aamma Siumukkunnut tassaavoq innuttaasunik taasititserusunneq. Taava soorunami innuttaasunik taasititsereernerup kingorna Inatsisartussat nutaat suliassarissavaat taanna toqqammavigalugu politikkimik patajaatsumik allanngorartuaannartussaanngitsumik suliaqarnissaq. Tassani suliassaq annertooq aamma soorunami tamatta suleqataaffigisussaavarput, namminermi taasititsinissamik suaaruteqarutta aamma soorunami taasititsinerup inernissaa tusarnaartariaqarparput. Aa, malillugulu. Soorunami Inatsisartunngortussat nutaat arlaatigut malittariaqassavaat taasititsinerup inernissaa. Uagut oqarpugut tikkuussisumik taasititsissaagut innuttaasut isumaat tusarniarlugu avissaartuuterujussuarsimassappata innuttaasut taava Inatsisartuni partiit akornanni isumaqatiginninniarnissaq annertooq aallartissooq. Taasititsisimanerli pituttuissuup uatsinnut pisussaaffiliilluni naapigiaanissamut. Tassa taannaavoq uani isumaq. Isuma taanna soorunami innuttaasut illersornissaannut tunngavoq, innuttaasut peqataatinnissaannut, innuttaasorparparujussuit nunatsinniit ullumikkut misigisimapput, tassunga aalajangiinermut peqataatinneqarsimanertik annikippallaarujussuartoq. Taanna uagut iliuuseqarfigerusupparput, aamma Siumukkut Atassutikkullu naalakkersuisuutaqarnerminni septembarip 30-ani oqarput neriorsuillutik Kujataani innuttaasut taasitissallugit. Taannaana sumut pisoq? Taannagooq sumut piva? Siullermik oqaatigerusuppara uanga 1988-imi 22 ukioqarlunga. Uanga aperineqanngilanga. Qummut taanna nul-tolerance atiutilissasoq. Naluara illit taamanikkut qassinik ukioqarnerlutit. Ja, ila. Uanga aperineqanngilanga, qinersinnaatitaavunga taamanikkut aperineqanngilanga. Taamaammat aamma taanna qummut killissarititaq massakkut tunngaviusumik isummerneq taanna peerparput. Siumuminngaanniit massakkut oqariartuutigaarput nul-tolerance peerneqarnera uagut attapparput. Taava tassanngaanniit oqariartuutigerusuppara 2007-8-mi aatsitassarsiornermut tunngatillugu aamma eqqartuigatta Inatsisartuni uranimi pillugu suliat assigiinngitsut aallartisarneqarput sammillugit, aatsitassarsiornermut tunngatillugu uranimut tunngasut tassa piiaasoqarsinnaanersoq arlaatigut tassa taanna ammaanniarsaralugu ujartuilerpugut. Qinigaaffik taava nutaaq ingerlatsinneqarnerani 9-mi aallartimmat ingerlaannaq Qoornumut Naalakkersuisut nutaat isumaqatigiisseriartorput uagut tassani eqqartoqqinnianngilarput massakkut kisianni uani qinigaaffik tunngatilariarta arlaatigut susoqannginnissaa taanna pinaveersaarlugu avissaartuunnianngilagut tassani. Ajoraluartumik uninngavugut taamaattorli aamma oqaatigerusuppara piffissaq taassuma aamma qinigaaffik ilaguni aamma kuannersuarmut tunngatillugu misissuinerit assigiinngitsut nangitsinneqarput taakkununnga aatsitassarsiortunut misissuisut massakkut taqqaguni. Taanna nereqqitaralugu uanga isumaga naapertorlugu massakkut allatut isummissagutta aatsaat ilumoortumik imatut sangioraalissuugut. Ullorminngaanniit ullormut avammut tutsuiginassuserput nunarput sumiilissava tammassooq taanna pinaveersaartittariaqarparput. Taava aajuna arlaatigut oqaloqatigiissuteqarfigineqarsinnaasoq. Canadarmiit, Amerikkarmiit, EU-kkermiit sumut qanoq killiliippat taakku paasiniaaffigereerlugit taava taakku nereqqitaralugit aalajangiiniarta. Aap, Sara. Oqaatigilaartariaqarpara. Oqaatigilaartariaqarpara. Siumumi qineqqusaarnermi massakkut ingerlasumi minnerpaamik sisamanik assigiinngitsunik oqariartuuteqartoqarpoq. Oqarput Kujataani taasititsisoqassasoq. Oqarput taasititsisoqassanngivittoq. Oqarput qummut nutaamik killiliisoqassasoq. Oqarput nutaamik killiliisoqassanngitsoq. Nutaamik killiliisoqassappat tassaassooq aamma politikki massakkut atuuttoq allanngortinnissaa. Taanna aamma sangujoraarneruvoq. Taava aamma oqaatigisariaqarpara. Kim Kielsen illit naalakkersuisuugallaravit 2008-mi aatsitassarsiornermut. Urani pillugit nassuiaammik allapputit naalakkersuisutut atsiorlugu innuttaasut apeqqummik uani peqataatinneqartariaqartut. Taanna malinneqanngilaq, tassa sangujoraarneq, sangujoraarneq oktoberimi 2013-imili aallartippoq. Inatsisartuni aalajangeeriaaseq atorneqartoq atorneqarmat illuatungerisaat tusarnaarnagit, aap, demokrati taamaappoq, kisianni naalakkersuilluarnerunngilaq. Kim Kielsen. Uanga massakkut Inuit Ataqatigiit ukiut arlalinni aamma partiit allat suleqatigisarsimavugut. Aamma nuannarisaqaara Inuit Ataqatigiit quppernerit 25 atoreerinikki taava taamaallaat titarneq ataaseq taanna najoqqilaaralugu oqariartuuteqarsinnaasarnerat. Taanna soorlu tulluarpallaanngitsoq. Tamakkiisumik nalilersuineq ingerlasariaqalerpoq. Aamma taamanikkut atsiikkakka ilaana nalunngilluinnaqqissaarpakka suunersut. Taamaammat innuttaasunik assigiinngitsunik tusarniaanerit allallu ingerlanneqarput, paasisitsiniaanerit ingerlanneqarput, ilissi 2009-minngaanniit 13-imut suliassat taakkua nangilluinnarlugu oqariartuutigigaluarpasi. Naannguku qasseriarlutit sumullu angalaarpisi? Taanna oqariaqarpoq. Taamaammat uani qummut killiliinissaq uagut Siumuminngaanniit partiit allat tusaallugit ammavugut taanna qummut killiliinissamut tunngatillugu 0,1 procentimut oqariartuutigivarput, imaluunniit USA Canadakkullu malillugit taakkua 0,05 procentimut taanna oqariartuutaat. Taakkua iliuuseqarfigisinnaallugit naapigiaasinnaavugut, kisianni nul tolerancemik uteqqinnavianngilagut uagut Siumuminngaanniit. Tassa. 75 procentii peqataatinneqarsimanatik misigisimapput, qaa peqataatinniartigit. Tassa isumaqatigiissinnaanngivippusi apeqqut taanna pillugu, aat. Taama oqarsinnaavugut. Uanga isumaqarpunga innuttaasut 75 procentii tusarnaartariaqarigut. 75 procentii oqarput peqataatinneqarsimanatik misigisimallutik. Qaa peqataatinniartigit innuttaasut, taanna naapissutigisinnaavavut, taasititsinissamik aamma ilissi oqaloreerpusi, Kujataani taasititsiniarlusi, taanna taasititsinissaq allaanerugaanngilaq nuna tamakkerlugu taasititsinissaminngaanniit. Politikkersi qaammatit marlulluunniit attassinnaanngikkussiuk, taava kina sangujoraarnermut oqalussagami. Kim Kielsen. Uani sangujoraarnermut tunngatillugu, uanga oqariartuutigerusuppara, kikkunuku sangujoraaginnartut. Kikkunukua nul tolerancemik uteqqinniarsarisit. Kikkunukua tamatta oqartussaaneranut tunngatillugu. Kikkunuku tamatta oqartussaaneranut tunngatillugu ataqqinninngitsut. Inatsisartunukua taakkua qassinik amerlanerissuteqaraangamik tassani malinneqartartoq. Amerlanerissuteqartut taakkua isumaat ataqqineqartarniarli. Soorlulusooq uanga inissakka illuatungaaniit ikinnerupput, aappaa amerlanerupput, qanorluunniit imarlunavianngillat, aappaa, kisianni suleqatigiissinnaanissaa taanna ujartuiffigineqartariaqarpoq, taannalu siunerfigisariaqarparput, pingaarnertut, uani aporaaffissanik ujartuisaqattaaginnarnata, kisianni nul tolerancemik uagut Siumuminngaanniit taanna uterfiginavianngilarput. Taanna. Isumasiuinerup kingulliup takutippaa amerlanerussuteqarluarlusi naalakkersuisunngortitsisinnaagaluartusi. Kingumullu eqqaamasalikkersaalaassagutta Siumut Inuit Ataqatigiillu arlaleriarlutik naalakkersuisooqatigiittarsimapput. Sara oqaatigereerpat socialisme aamma tassa tamassi toqqammavigigassiuk. Ilissi Demokraatit suleqatigisimavasi aamma qineqqusaarnerup uuma takutippaa assut isumassat suli qanittut. Imaattoq. Ideologi qanoq ila isummeriaaseq taanna ungasippallaanngilaq Siumut qaninnerunnginnami. Siumumut uagut qanittorujussuusutut misigisimavugut. Ilumoorpoq tamatta socialisme tunngavigaarput, innuttaasut naligiinnerusumik atugaqalernissaat tunngavigaarput, nunarput tamakkiinerusumik nunaqarfiit, illoqarfiit tamakkerlugit ineriartortilluarnissaat anguniagaraarput, aningaasarsiornikkut ingerlallualernissaq anguniagaraarput, aatsitassarsiornikkut ineriartortitsinissaq aamma tamatta anguniagaraarput, Aalisarnikkut aaqqissuusseqqinnissaq, pitsaanerusumik inissiinissaq, aalisartut ulluinnarni atugaat pitsaanerulersinnissaat, taanna aamma tamatta anguniagaraarput. Uanga isumaqarpunga suleqatigiissutissarpassuaqartugut. Aap. Kim Kielsen, qanoq isumaqarpit? Aap, uani ippassaani aamma uagut maani najuppugut. Aamma maani oqallitseqarpoq. Tassanerpiaq Partii Inuit Nalerarlu. Taakkua arlaatigut qanitut Inuit Ataqatigiinni qanissinnaanersut taanna apeqqutigineqarpoq Saraminngaanniit. Aamma Atassut Demokraatillu inuussutissarsiornerit tungaatigut aamma oqariartuutigivaa. Kisianni Siumut nul sunngormilluunniit taanngilaat. Taamaammat sumiinnerpoq taanna suleqatigiinniarsinnaanermut tunngatillugu. Aamma uanga oqarusuppunga aatsaat taava assigiinngitsunik sisamanik isumaqaratta. Uagut oqaatigisinnaavarput Aasianni qineqqusaaratta. Inuit Ataqatigiinninngaanneersoq qineqqusaartoq ima ersareqqeqqissaartumik oqarpoq: Qaqugumulluunniit Demokraatit suleqatigineqaqqinngisaannassapput. Taamatut oqariartuutigineqarpoq. Kisianni soorunami uanga ulloq manna tikillugu naatsorsuutigaara partiit tamattaalluta arlaatigut nassaarsinnaassasugut suleqatigiinnermut tunngatillugu. Taanna siunnerfigalugu ingerlasariaqarpugut. Partiit tamattaalluta aaqqiissutissamik nassaartariaqalerpugut. Inuiaqatigiit Siumut aallartariaqarpugut katataqarnata. Tassami suleqatigiilersuugussi kiisami innuttaasut affaasa missaa immaqa. Tassami sinnerlugit aqutsilissagaluarpusi. Takorloorsinnaaviuk ilumut Inuit Ataqatigiillu taamatut naalakkersuisooqatigiilersinnaallusi? Qinersinerup uuma kingorna. Tassa soorunami partiini tamanna ammajoorpugut, uagut Siumuminngaanniit taanna oqariartuutigiorparput, ammajoorpugut. Kisianni november 28-at utaqqimaalaariartigu, qinersisartut aamma nipaat tusaalaariartigu suna tamaat pilersaariserpallaarnagu. Taakku oqariartuutaat utaqqimaariarlugu suleqatigiinnissaq anersaava nereqqitaralugu partiit tamattaallu naapeqatigiittariaqassuugut. Qujanaq. Aap, Sara. Aap, uanga aamma erseqqissarusuppara partiit tamakkerlugit suleqatigissallugit ammavugut. Ippassaani maani qineqqusaartoqarmat ujartugara tassaavoq partiit taakkua taakkartukkatit politikkikkut ersarluttorujussuarmik oqariartuuteqarnikuummata apeqqutigaara politikkiat qanorpiaq ittuunersoq soorlu naligiinnerulernissamut oqalunnermi. Taanna uanga nalunngilara Inuit Ataqatigiit Siumullu naapissutigisinnaagaat. Partiit allat immaqa liberaaliunerusut tassuunatigut qanorpiaq suleqatigineqarsinnaanersoq ujartorneqartariaqarpoq. Qujanartumik maani nunatsinni partiit talerpiugaluartut socialistitut ilaanni nipeqartarput, taannalu uagut soorunami nuannaarutissaraarput. Kisianni erseqqissumik oqaatigissavara, partiit tamakkerlugit Inuit Ataqatigiinni aamma suleqatigiinnissalluta ammavugut, ammalluinnarpugut, immikkoortitsinianngilagut aamma qinersinissap inernissaata takutikkumaarpaa qanorpiaq aaqqiisoqassanersoq. Uani pingaarnerpaaq tassaavoq patajaatsumik, tutsuiginartumik, tatiginartumik naalakkersueriaaseq eqquteqqissallugu aammalu illuatungerisaminik tusarnaarsinnaasunik naalakkersuisoqarnissaq. Aap, Kenneth. Aap, uani una ippigisariga. Inuit Ataqatigiit naalakkersuisooqatigiinni peqataanngikkaangami. Taava tutsuiginartarpoq. Ila tutsuiginarpoq naalakkersuisut aamma siuliini tutsuiginartarput. Massakkut assigiinngitsut politikki nereqqitaralugu suliniuteqartarsimapput. Massakkut uagut aamma uunga killippugut partiit tamattaallu alloriaqqinnissamut. Soorlu ukua nerriviit katitseritsigit tassa suleqatigiinnissamut taanna siunertaq ingerlasariaqarpoq. Aamma ima ulamertigilerpoq. Immaqa makkua teqeqqigut assigiinngitsut aporaaffissat tamakkua piiarlugillu massakkut inuiaqatigiit assakaasorsuaq ingerlasinnaanngulerpoq. Qujanaq. Isumaqarpunga massakkut maanga killiffeqarnerput sumik toqqammaveqarnersoq, sumik peqquteqarnersoq puiguinnarsinnaanngikkipput. Ukiut ataaseq affarlu ingerlapput kingullermik qinersigattali. Ukiuni taakkunani ataatsimi affarmilu qanoq ingerlatsisoqarnersoq tamatta eqqaamavarput. Taamaammat una uagut oqartugut massakkut suleqatissarsiornermi piumasaqaatitta ilaat tassaavoq tatiginartumik naalakkersuilluarluni aammalu nunatta karsianik atornerluinertaqanngitsumik taarseraattaqattaartoqanngitsumik naalakkersuinikkut atorfinitsitsisaqattaanngitsunik partiilersorluni, tamakkua unittariaqarput, tamattaalluta nutaajuvugut, tamattaalluta oqarsinnaasariaqarpugut, tamakku massakkut unipput, suleqatigiissutiginiartigu nunatta taamatut aqunneqarnera maanngaanniit takoqqinneqassanngitsoq. Kim? Tassa uani partiit siuttui, aap, tamatta partiit siuttuut ima ileersimapput. Aap, uagut marluulluta akisussaaffik taanna tigusinnaanngilarput. Uagut massakkut oqariartuutigaarput aajuna politikkerput. Aamma uagut Siumuminngaanniit paatsuungananngivissimik oqariartuutigaarput aajuna aqqutissarput, inatsit malinneqassapput, atorfininniaruilluunniit imaanngilaq, nå, Siumumi ilaasortaagama tassa ingerlaannaq atorfinitsinneqassalluni. Imaluunniit Inuit Ataqatigiinni ilaasortaagama atorfinissalluni. Naamik, ilinniagaqassuseq aamma tamakku assigiinngitsut oqimaalitarneq ileqqaarneqartariaqarpoq pingaarnerpaatut, taanna pinngikkutsigit taava sumut ingerlassagatta, assakaasut taanna kaaveqqiinnassavarput. Taamaammat ersareqqeqqissaartumik uagut oqariartuutigaarput Siumuminngaanniit. Malittarisassat aajuku malinneqassapput, aamma inuttassarsiuinermut tunngatillugu tamakkuninnga suliaqartut ataqqillugit aajuku innersuussaat, aap, aajuna taava tassannga ingerlanniarta. Qujanaq. Erseqqissaassutigisariaqarpara. Uani aamma pineqartoq tassaammat taamatut atornerluisimanermit uagut Inuit Ataqatigiinni kinguneqartitsivugut. Akerliatigut Kimmi naalakkersuisooqataavutit aamma illit. Taamaammallu aamma akisussaaffimmi tigummiaqarputit piffissami tassani. Taavalu taamaattoqartillugu uagut ujartugarput tassaavoq imminut qiviarsinnaaneq. Una tatiginninnginnermut taasitsisoqarmat akissutaat Siumukkut Atassutikkullu qiviaannarsinnaavarput. September 30-ani taasipput oqarlutik Naalakkersuisut siulittaasuat tatigilluinnarlugu. Akisussaaqataani tassani aamma piuvoq. Partiit marluk akisussaaqataapput aamma tassani. Aamma naalakkersuisuusimasut inuit ataasiakkaat. Taamaammat imminut qiviarsinnaaneq taanna uagut amigaatigilaarparput uani pineqartumi. Aap, aap, uani oqaatigissavarput Saaqqamut, uanga akisussaaffia qimarratiginngisaannarpara. Partiimiliinnik kisermaassallungaluunniit ingerlalissagaluaruma qaqugumulluunniit kisiartaallungaluunniit akisussaaffik uani tunniunneqartoq uanga qimarratiginavianngilara. Taanna partiit allat aamma ilinniutigisariaqalerpaat, akisussaaqataasariaqarpugut, qimaasaqattaaginnarnata assigiinngitsunik oqariartuuteqaraangatta, akisussaaffik tamakkua inatsisit allallu malinneqassapput. Ippassaq taamanikkut pisoqarmat ingerlaannavik, nå, suliassaq taanna suliaq nanginniarlugu qulaajaarusupput, kukkunersiuinermut ataatsimiititaliaq ingerlanniarneqarpoq allatigullu. Taakkua ullumikkut, ullumimut tikillugu, naanngukku taakkua akissutissartaat. Bankimiippoq taakani, taamanikkut suliassartaa naammassineqarsimasuuguni, ullut 21 utaqqineqarsimasuuguni, sumummi taava killissagaluarpugut, naalakkersuisut allaat uani tunngassuteqartillugu qulaajaqqullugit ilaa paasissutissat pisariaqarput, uanga aamma akornanniippunga qulaajartikkusukkaluaqaat tamakkua. Kisianni taakkua uataaninngaanniit attuumassuteqanngitsut nalunaarput, Kimmi ilinnut soqanngilaq. Aap, kisianni naqitanngorlugu naak taakku bankimiipput. Piffissaq sivisuallaalaartoq ingerlanngilaq. Taamatut Aleqa Hammondip pisulersuutigisimasaa paasineqarmata unitsinneqarneranullu. Piffissaq sivisuallaaq ingerlanngilaq ilissi tungissinninngaanniit. Oqartariaqarsimanngilasi Aleqa tassa. Tassunga killeqarpoq. Qanga uagut ilisimatinneqarpugut. Soorunami uagut tupappugut ingerlaannaq ilisimatinneqaratta qanoq pisoqarsimanersoq. Aatsaat kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap ilaasortaattai nalunaarfigimmatigut aatsaat tusarlerneqarpugut uagut. Ajoraluartumik ingerlaannavik aamma malittarisassat ersareqqeqqissaartut malinneqartussaagaluarput tassani. Taamaattorli ulluinnarni allaffissornik ingerlatsineq eqaatsimik ingerlassap naluarput qanoq ingerlanneqartarsimanersoq. Taakkuajuku aamma qulaajartikkusukkigut naalakkersuisooqarfiit allat taamatut ingerlasimammata. Aamma kukkunersiuinermut tunngatillugu ataatsimiititaliat 2012-imi oqariartuutaa tassani allannikuuvoq. Avataaninngaanneersut kukkunersiuisut oqariartuutigaat assut malugisimallugu ilai akiitsoqarsimasut ukiup affaa sinnerlugu taavalu tupigalugu taakku akiliisitsiniartarnermut tunngatillugu ingerlatinneqarsimanngitsut. Imaappoq siornatigut taamaattoqartarsimavoq, taamaammat qanoruna malittarisassat arlaatigut itsit ersarikkaluarlutik uannut kisianni sukkunuku kukkusarsimasut, sukkunuku ingerlannerat taanna sanajoqqutaarneqartarsimasut. Taanna paasineqanngitsoorpoq, kisianni sukateriseqartariaqarput tamanik, taamaattunik kingumut takeqqittariaqanngilagut, Inuit Ataqatigiinniippata, Siumumiippata, partiit sorlermik allamiikkaluarpalluunniit. Tassa unipput tamanna, aamma taanna uagut Siumuminngaanniit siuttuuffiginiarparput. Uunga ingerlavugut, malissapput. Tassa naggataartariaqalerpugut. Nalunaaqutaq taamaaligami. Naluara qinersisartut ilumut qanoq inississallutik aalajangersimasinnaaneraat ukua partiit angisuut siuttuisa oqallinneranni naggataamik. Tassami uani oqaatigeqqiinnartariaqarpara paasissutissat uatsinnut tunniunneqartut kukkunersiuinermut ataatsimiititaliami erseqqipput. September 26 tunniunneqarput erseqqilluinnarput. Inuit Ataqatigiinni kinguneqartinneqarpoq ingerlaannaavik partiini allani taamaanngilaq. Taamaammat una massakkut tamatta oqartariaqartugut siunissaq eqqarsaatigalugu naalakkersuilluarneq ingerlanniartigu kiffartuussivugut, innuttaasugut kiffartuuppagut, imminut pingaarnerutilluta ingerlatsissanngilagut, partiit ataasiakkaat pingaarnerutillugit ingerlatsissanngilagut, innuttaasut nunarpullu pingaarnerutillugu ingerlatissavarput. Aamma illit. Aap. Tassani partiit ataasiakkaat imminut sallingitittassanngillat ilaana. Taanna aamma siunnerfigineqartariaqarpoq. Aamma nuannarivara Inuit Ataqatigiinninngaanniit taanna nipi tusaallugu. Taanna siornatigut aamma 2009-minngaanniit 13-imut ilisarnaatigisimanngilaat. Taamaammat assigiinngitsut tassani ila Siumup isigalita massakkut alloriartariaqarpugut aaqqiissutissat aaqqillugit Tunumut qiviaraangat taakku Tunumut qiviakkagut ilinniitigalugit pinaveersaartillugillu. Taava aatsaat torersumik ingerlalersinnaassaagut ilinniitigalugit sunaluunniit pisariaqarpoq tamanna ataatsimoorluta inatsisit malillugit imaanngilaq qinikkat inatsit qulaaniitsit taava innittat taassuma malitsissaagaat. Tamatta malitsissaagut. Qutsavigissavassi Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Sara Olsvig aamma Siumup siulittaasuat Kim Kielsen. Qujanarujussuaq takkussinnaagassi. Qujanaq. Tusarnaarianut isiginnaartunut tusarnaartunullu aamma qujanaq. Aqagu. Aqagu. Aqagu qineqqusaartitsinissatsinni Facebookimi apeqqutit sammineqarnerussapput. Pingasunngorpat naliliisartut tusarfigeqqissavagut sisamanngorpallu partiit siulittaasui tamarmik ataatsikkut oqallitsinneqassallutik tallinngorpallu qinersissalluta pissanganaqaaq qinersiartuaalluarisi. Qujanaq.